Boboiboy petir. Boboiboy petir adalah salah satu bentuk elemental boboiboy yang memulai debutnya di musim 1. Episode 2. Dia kemudian meningkat ke bentuk tingkat kedua di musim 1. Episode 6. Yaitu Boboiboy Halilintar. Pada akhir musim 1, episode 6, Boboiboy petir diculik oleh Adudu dan Probe di musim 1. Boboiboy petir dipanggil keluar bersama Boboiboy angin dan Boboiboy tanah untuk bersama-sama memasangkan papan nama baru di warung baru Episode 9, Boboiboy petir tampil bersama dengan Boboiboy angin dan Boboiboy tanah setelah mereka merasa menyerah. Tapi setelah mereka bertiga pulih melalui bumbu rempah-rempah, mereka mengkombokkan kekuatan mereka dan mengalahkan Adudu dan Probe. Setelah itu di iklan selama pertunjukan MKHIPI, Bagogo mempromosikan mesin senaman Boboiboy sebagai produk barunya yang desainnya berdasarkan penampilan Boboiboy petir. Boboiboy Galaxy. Boboiboy petir kembali ke Boboiboy Galaxy sebagai salah satu bentuk elemen utama Boboiboy. Skema warna topinya dan warna oranye aslinya telah dimodifikasi menjadi kuning. Boboiboy petir dalam seri Boboiboy. Penampilan Boboiboy petir hampir sama dengan penampilan Boboiboy asli, dengan kemeja oranye dan resleting kilat. Tapi langkah depan menghadap ke depan pemakainya, dan resletingnya hanya setengahnya. Lengannya dilipat dekat dengan pergelangan tangannya, yang ujungnya berwarna putih. Dalam musim kedua, Boboiboy petir mengenakan rompi zip penuh yang ada di belakangnya ditambah hood dan di ujung lipatan di lengannya yang oranye. Mengenakan sepatu yang lebih besar dan lebih berwarna dengan warna oranye dan hitam. Dalam Boboiboy Galaxy, Boboiboy petir memakai topi kuning. Baju yang dikenakannya adalah berolar dan jaket berwarna kuning dengan lengan bajunya dilipat dan dikenakan pada sepasang borgol hitam di pergelangan tangannya. Boboiboy petir memakai celana abu-abu saat sepatu boot putih dan abu-abu.